Паян республикӑри йӗркене пӑсассипе тимлекен комиссин черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Видеоҫыхӑну мелӗпе унта Чӑваш Енри районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Канашлура ултавҫӑсен серепине лекесрен асӑрхаттарассипе массӑллӑ информаци хатӗрӗсем мӗнле ӗҫленине тишкерчӗҫ. Чӑваш Енри хаҫат-журналсенче, телерадиоэфирта йӗркесӗрлӗхпе кӗрешни ҫинчен, йӑнӑш ҫул ҫине тӑмалла марри пирки пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра укҫа упранакан карттӑсем ҫинчен нухрат ҫухални пирки час-час илтме пулать. Интернет-лавкка урлӑ тавар илес текенсем ытларах шар кураҫҫӗ. Пӗр-пӗр лотерейӑра ҫӗнтернӗ, анчах парнене е укҫана илес тесен вӑл е ку суммӑна тӳлемелле тенине ӗненекенсем те ҫаплах пур. Интернет тетелӗнче страницӑсене ҫӗмӗрсе укҫа ыйтса ярасси нумайланчӗ. Анне, пулӑш, инкеке лекрӗм текен хыпарсем телефон ҫине тӑтӑшах килеҫҫӗ. Ҫак ултав сереписене лекесрен асӑрхаттарассипе тимленине палӑртрӗ республикӑри информатика министрӗн ҫумӗ Юлия Стройкова. Телевиденипе ку енпе ятарлӑ социаллӑ роликсем ҫавӑрттараҫҫӗ. Пухӑннисем халӑха ултавҫӑ серепине лекесрен асӑрхаттарсах тӑмаллине, вӗсен шухӑшласа кӑларакан ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ саккунсӑр мелсене ҫийӗнчех тупса палӑртма тӑрӑшмаллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.